Сбӕрӕг сты Плиты Грисы Абайты Васойы номыл стипендиисджытӕ. Уыдон сты нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ ӕмӕ ӕрыгон фӕлтӕрдджын адӕм. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны хицауады радон ӕмбырды фехъусын кодта нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон институты студенткӕ Уаниты Заремӕ хорзӕхгонд ӕрцыд Плиты Грисы номыл стипендийӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ Хуырымты Диана, Бекойты Яна ӕмӕ нӕ республикӕйы паддзахадон гуманитарон иртӕстыты институты хистӕр кусӕг Дзапарты Елизаветӕ та исдзысты Абайты Васойы номыл стипенди. Цы хца сын рахай кӕндзысты, уыдон та сын ӕфтыд ӕрцӕудзысты сӕхи стипендитӕм. Уыдон 2 8 000. Фӕрӕзтӕ лӕвӕрд цӕудзысты Уӕрӕсейы программӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырады райрӕзт 2017 2020 азты фӕрцы. Ацы проект арӕзт у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ бахъахъхъӕнынмӕ фӕдыл. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Плиты Грисы стипенди снысан кодтой 2013 азы. Ацы стипенди йӕ бон исын у дыууӕ ӕмӕ фылдӕр наукон публикацийы кӕмӕн ис, уыдонӕн. Абайты Васойы стипенди та лӕвӕрд цӕуы 2001 азӕй. Уый та нысангонд цӕуы аспиранттӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕн.